mukbang ayam 1 ekor spesial akhir tahun. Walaupun akhir tahun tuh masih lama, tapi kita udah ngerayain duluan karena memang kita jarang banget ketemu di akhir tahun. Jadi kita tuh mau ngerayainnya dengan makan-makan 1 ekor ayam ricis yang enak banget. Ini tuh harganya 162.000, udah ada 4 minuman, ada 4 nasi, sama 1 ekor ayam. Pokoknya mantep banget. Dan terakhir kita tiktokan deh. This is Aries with Max.